Hello friends, lamsogo jotono no ani video o. Mo hwnkhe ani nok ani gana o khom naithotok khe achai tongkha. Khe moni gana o mo hwnkhe jinga belai kheno naithotok khe bwkhwrwi bwthai bubar wngwi tongkha. Khe bosok rok no romjak romjak wngwi naithotok naithotok khe kora rok riwi. Hwnkhe obo hwnkhe thai tongkha, naidi thai masa tamjani bo puitha hai wngwi thangbaikha. Bisingo ponsai tosu tula hai se wng tongsio. Hwnkhe abono karwi ko obo khe kaham tola o kaisa kwtai rok hwnkhe borok khe wngliya tamjani bo. Hwnkhe naidi yang hwnkhe bo kotorma wngwi tongkha thaisa. Khe bono uansukha ang kwra narwk sinai hinwi. Khe abono karwi ko yango tongo. Obo hwnkhe kaham, bo kaham no. Khe obono hwnkhe khagwi ang mui song sinai tini diboro. Khe so norok samni samni nogo jinga tong hai khe norok comment khai sadi. Khe sab sab jinga thokjak norok comment khai sadi. Khe ang khe to belai no thokjago, mono ang berem bwtwi chanai bantai riwi belai kheno motom jago. Hwnkhe ang bono collect khaikha aswk kwbangma naidi. Hwnkhe haino hai malai phainai norok bai next video. Bye bye.